ကျွန်တော်အဆင်သင့်ပါ I am ready. I am ready. ဘယ်အချိန်ရှိပြီလဲ What time is it? What time is it? ပျော်ပျော်နေပါ Be happy. Be happy. ကျွန်တော်ပြောတာကိုနားထောင်ပါ Listen to me. Listen to me. ကျွန်တော်အကူအညီလိုအပ်တယ် I need help. I need help. မင်းအဆင်သင့်လား Are you ready? Are you ready? ကျွန်တော်ကိုအကူအညီပါ Do me a favor. Do me a favor. ကျွန်တော်နေကောင်းတယ် I feel good. I feel good. မင်းပျော်ရွှင်လား Are you happy? Are you happy? ရွှေ့ပါ Move over. Move over. အားလုံးအဆင်ပြေပါတယ် Everything is all right. Everything is all right. ကျွန်တော်သတိမရဘူး I don't remember. I don't remember. ကျွန်တော်သတိရတယ် I remember. I remember. ငါမင်းအတွက်ပျော်ရွှင်ပါတယ် I am happy for you. I am happy for you. တစ်စိမ့်လောက်ပါ Excuse me. Excuse me. အဲ့ဒါအကြံကောင်းပဲ It's a good idea. It's a good idea. ကျွန်တော်အရန်ပျော်ရွှင်တယ် I'm very happy. I'm very happy. ဝဲဝဲသွားပါ Go away. Go away. ဒီကိုကောင်းမဆန်နဲ့ Don't be selfish. Don't be selfish. မင်းဘယ်လိုနေလဲ How do you feel? How do you feel? ကျွန်တော်ကိုယုံကြည်ပါ Trust me. Trust me. ဒါမင်းအမှားမဟုတ်ဘူး It's not your fault. It's not your fault. မင်းကငါအရန်လွမ်းတယ် I miss you a lot. I miss you a lot. မင်းမှန်တယ် You're right. You're right. မင်းကံကောင်းပါစေလို့ငါဆုတောင်းတယ် I wish you the best. I wish you the best. ကျွန်တော်အလုပ်လုပ်နေတယ် I'm working. I'm working. ကံကောင်းပါစေ Good luck. Good luck. ပြန်လေကြိုဆိုပါတယ် Welcome back.
Welcome back. ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thanks a bunch. Thanks a bunch. ကျွန်တော်ကိုကူညီပါ Help me. Help me. ကောင်းတဲ့အလုပ်ပဲ Good job. Good job. ပြောပါစေ Have fun. Have fun. ကျွန်တော်သူ့ကိုကြိုက်တယ် I like him. I like him. မင်းမားတယ် You're wrong. You're wrong. အဲ့ဒါခက်ခဲတယ် It's difficult. It's difficult. စိတ်မပူပါနဲ့ Don't worry. Don't worry. သေချာတာပေါ့ Of course. Of course. ကျွန်တော်ကိုကြည့်ပါ Look at me. Look at me. ကျွန်တော်မင်းကိုယုံကြည်တယ် I believe you. I believe you. ကျွန်တော်နားလေတယ် I understand. I understand. ကျွန်တော်ကိုစောင့်ပါ Wait for me. Wait for me. ကျွန်တော်အရင်ပန်ပန်းနေတယ် I am exhausted. I am exhausted. သူမအရင်ဆွေးဆောင်မှုရှိတယ် She's so charming. She's so charming. ကျွန်တော်ဒီမှာအလုပ်လုပ်တယ် I work here. I work here. တကားဖွင့်ပါ Open the door. Open the door. မင်းအဲ့ဒါနဲ့ထိုက်တန်ပါတယ် You deserve it. You deserve it.